Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya National Education Board or torfóttun así añí Muhammad Anwar. Añárar fúañra aijja uggwá meheman asé, zibáre niki onora screen or mazé dekí táiban. Añárar mastor Ismail sáheb, zibáye niki bout lamba cómoi dóri koumor hédmot gorát asé, koumor elóm loi, koumor self defense loi, dhoilla bodhoilla ar rasta ókkol loiyóre koumore ar zulum ókkolóttun neelaibálla bóliyóre, zalem ókkolór zulumóttun basaibálla, héndilla noiya noiya rasta ókkol deháiyóre dase, duniyar oinno oinno koumor dhoilla goríyóre dase, ar duniyar mazé basi tákibálla bóliyóre kucíc gorédde héen uggwá boro hásti. Añára ibáre dase añárar interview r mazé razi óiyóre dase añárar kessú nizor koumolla zoruri hotá ókkol hoibálla muntun aiccé de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya gorír. Faro óite gele añárar mastor sáheb zodi añárar video sóiyedde fúniyóre dase onor forisoy gánore bari gorí dibo bóli añára acá gorír. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya, mane añáre Rohingya Koumar Board or torfóttun, Rohingya National Education Board, onore invite goijjó, cúkuriya. Tóile añár forisoy de, añár nam mastor Muhammad Sakir, añár bafor nam de Abdul Muttalib. Añí Mondur uttore Rani Bonfarar. Tóile ehón así Bacon sóoror mazé. Toi alhamdulillah, Rohingya koumoré honna goráidde beci deri foijjonto, 2004 ottú aijja bout lamba time foijjonto ei decóttun mastori gorí gorí Allaye aijja foijjonto hayate onorar dua banai raikké diya, cúkuriya. Toi hás gorí dua goríban, ar forisoy de. Beca beci cúkuriya. Iyóntun hoddin age UN ot mazé uggwá August or 30 tarikká uggwá dase boro program goijjíl, conference uggwá mazé Rohingya ókkol dase cámil accíl. Rohingyar ziín niki refugee camp ot táke de asé, duk dana gorí há de manúic ókkol asé, ítara bicéc Rohingyar mustakbalor uore kessú jinis ói zaibo bóli hoiyóre dase acá goijjíl de asé. Añára ehón onottú zainte saidde Rohingyar mustakbalor babote íba ammár dase ki faisala ókkol neillé hoódde jinis yíanoré kúlasa bábe zanibálla sair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ji, añára Rohingya koum ókkole zibá niki UN conference or mazé Rohingyar mustakbalolla bóliyóre program gorá giyé, hotábattá ókkol hoiyé, inor uzu añára Rohingya koum ókkol sai dekí, hondilla hoódde óile, añára Rohingya koum, añárar ekkán dec asé, tóile añárattú ekkán zaga asé. Ehón añára age accílam de hoçé, ehón óiye de hoçé. Tóile UN conference e añáráre ki goríbo de? Añáráre decór mazé ki abar repatriation goríbo, ódode ei nizor hók loiyóre difárai faribó ki na? Yíanor mazé índilla sual goittó saódde óne. Tóile UN ottún ai yar fore daiyóre añárar zibá niki Rohingya activist ókkol asé, Rohingya leader ókkol asé, Rohingyar zimmadar ókkol asé, zedún niki UN or mazé dungure, baire baire decór mazé dungure asé, ede Bangladecor mazé asé, leader ókkol, zimmadar ókkol. Toi siyasoti line or mazé zaiyóre ham gorér, political line or mazé zaiyóre ham gorér, holome ham gorér, muge ham gorér, ze zeddúr fare eddúr Rohingyalla bóliyóre ham gorér, bekkúnore dilor sáte cúkuriya zanair. Kintu ekkán jinis uán asé de, añára Rohingya koum ibá, añáráre honódin honikka nizor right loi, nizor Rohingya mani loiyóre, Rohingya thairanda banai loiyóre, añáráre decór mazé firai honikka no de. Tóile yíanoré zodi añárattú nizoré nize, nizor Rohingya thairanda, nizor Rohingya decóitta, Arkan decóitta zodi añárattú bointo mone hoóre, hoódde óile nizor théngor uore bót diyóre nizottú ki gorá foribó? Tíya foribó. Tóile yían hondilla hoódde óile nizottú asé de zan yían di, nizottú asé de mal yían diyóre, nizor decólla bóliyóre, nizor koumolla bóliyóre, nizor koumor mustakbalolla bóliyóre, nizor ei decólla bóliyóre ki gorá foribó? Nizottún toiyari loiyóre, zeén goríyóre dec yíanor mazé mehénnot gorá fore, eén gorí mehénnot goríyóre zodi añára nizor hók loi faijjé hoódde óile, tóile yíanor mazé añárar right asé yían. Zodi yían no goríyóre añárar ei ebbar zaiyum, ebbar aiccúm, endilla hoódde óile añárar Rohingyar ódode agor dóilla házar bar daiye, házar bar giyé, endilla ói zaibói. Honó dam sára, bedaimma. Zodi damwala bointo sailé hoódde óile añárattún ki gorá foribó hoilé, ehón hoiyí fán, nizottú asé de zan loi, nizottú asé de mal loi, Arkanor mazé góli zendilla gorí gorá fore, endilla goríyóre, zetará ham gorér ítarar fúañti añára yó miliyóre ódode nizor decólla bóliyóre kurbani ói zaga foribó. Eddúr asé, Allar waste nizor decólla bóliyóre zan don. For example, yián asé, yián sóiya. E Bangladec yián azad óiye dé 1971-or mazé. 31 lak manúic cóhid óiye. 31 lak manúic cóhid óiyore Bangladec yián Bangladec Pakistanottún azad óiye dé. Tóile zibá niki language asé, Bangali language zibá asé, íba 1952 e óite cúru goríyore yá Pakistan amol. Pakistan amolot lota Bangali ókkole nizor language ore toiyar gorí, 1952 óite toiyar gorí, ei language íba ere Bangladecor mazé solaibólla buli, Bangali ókkole estemal goríbolla buli ere 1971-or mazé ki óiye dé? Pakistan loi baziyóre 31 lak manúic moijjé dé cúdu uggúa language or zoriya, uggúa bácar zoriya, nizor báca uá nize fori faron. Pakistane hoódde Urdu táibo dé, Bangali ókkole hoódde añárar añára foriyum dé, endilla endilla mazé ki óiye, tará dec baziyóre 31 lak manúic cóhid óiyore Bangladec yián Bangladec banaiye. Fugor Pakistan yiánore Bangladec banaiye dé. Tóile yá yó endilla añárattú uggúa language asé, Rohingya language buli hoó, zat forisoy dite hámaka language lage. Language sára zat forisoy diya munaseb eddur no. Etolla buli ore nizor uggúa language, Rohingya language zibá asé, íba nizottún zendilla maridda tákile zendilla bekkún sabaiyore hái fare, bekkún dóitte gom lage, nizottú ar kissú zinis háite moza lage, yá yó nizottún zuban asé, zodi báca yó asé, leká yó zodi táke dóile, endilla añára moza fai modode. Toi endilla gorí ore ei nizor decólla buli mehénnot zodi gorí re hon dóile nizor deccán nizor hámaka incállah Allaye firai dibo, nizor right loiyore, nizor hók loiyore, nizor azadi loiyore. Age zendilla niki 1430 óite 1784 foijjonto, 350 bosór foijjonto Rohingya ókkole hókumot goijjé dé ekkán dec, Rohingya ókkole hókumot goijjé dé ekkán zaga, 350 bosór Rohingya lidar boniyore, Rohingya raza boniyore, yá yó añára zodi endilla bekkún ettefak, ettehador sáte fura Rohingya ókkol añára mehénnot gorí giyé hon dóile, incállah añárar dec añárattún ai zaibo. Acá gorí onora buzí faijjó. Cúkuriya ze. Iyóntun arekká jinis uán loi related mikká. Osórote ehón Bormar mazé asé, zin niki Mog bagi ókkol asé, ei terrorist ókkol asé, terrorist organization íba asé, endilla international community re dhoilla bodhoilla boro boro dec ókkolore asé request gorédde ítara government hoiyóre asé, accept goríbolla, lakken goríbolla buli asé, ítara international community ókkolore request gorát asé. Osó zodi tará zodi endilla international community ókkole zodi tará request ore zodi accept goijjé dé óite gile, lakken goijjé dé óite gile, Rohingya koum zodi decor mazé ebela zendilla asé, héngilla gorí zadde óite gile, zen niki yar age añára fúnni, bout Rohingya ókkolore asé refugee banai felail Bormar zalem government edde Mog ókkol beggín miliyore. Kintu Rohingya koumottún hoçé aizagói hoijjé, dec sári óde, giyé hoddin bade amottú aizagói hoijjé. Endilla zodi repatriation, e type or zodi repatriation goródde óite gile, Rohingya koumor hál haliyot ókkol kiyán óibo hoódde jinis cán añára zani sair. Ebela zendilla asé, héndilla gorí honó right sára, honó kissú sára zodi endilla terrorist organization or gura hátot zodi zai zadde óite gile, ótoba dafeçadde óite gile, Rohingyar halot yián kiyán óibo yián. Ji, ji, cúkuriya. Añára zodi, te añárare Mog bagiye gosíbo, añárare Borma sorkare gosíbo, añára zaiyum goi, en dóile añára kissú din táki baade abar daya goríbo. Kiyólla hoilé, 1942, zibá Mog haçahaçi hoó, nam diyé Mog haçahaçi, háitte Rohingya. Tóile yá goi yá, dadai. Kissú aigiyói, e thaimot aigiyói goi de manúic Bangladecor mazé aizó asé, ar kissú nizor decor mazé giyé goi. Tóile Bormaye goiccíl, tóile yar fore aiyóre abar 1960 or mazé uggúa dadai óiye, íba óilde Buthainga dadai buli hoó. Tóile 1960 or mazé kissú aigiyói refugee bonil, ódode abar giyé. Kissú din baade 1978, zibá Nagamin dadai buli hoó, Nagamar dadai, 1978 ot. Yá yó hodún aigiyói, tóile egos aiyér de yá. Bangladecor mazé dai zargói, kintu oinno decot zargói, tóile abar kissú repatriation óiyore Bormat zar, e dóronor ói ói táke. Tóile kintu aiyóre abar 1990 mazé uggúa Amfam dadai ói, 1993 mazé abar íba Bormar mazé Borma sorkare gosíle kissú, ei ar refugee foijjonto aijjó Bangladecor mazé ei ziyán Cox's camp, Kutupalong asé, ére 1990 refugee aijjó foijjonto asé. Tóile endilla zaiyóre 2012 mazé ar 2017 mazé zibá Amfam genocide ekkubare 1000 manúic dát asé añárar Rohingya, tóile abar decor mazé ferot gosíl. Tóile Kiyólla bóliyore ek goza dá forer, kiyólla bóliyore ek goza abar eçe gosíyore abar dá forer. Yián kiyólla óre hoódde óile añára Rohingyattún ziyán Rohingya mani lowa foitto yián sorkare mani no. Añáráre eçe Borma sorkare eçe ziún niki asé, ínore tháirampa hísafe mani lo. Añárar Rohingyare Bangali hísafe ki lo mani lo. Ziyán niki interview sarang asé, interview sarang mazé to leká de ki buli hoilé Bangali Islam. En hoiyóre interview sarang mazé leká. Lumi óilde Bangali, lumi mani zat, zat óilde Bangali, dórmo óilde Islam. Endilla leká ya. Tóile añáráre Rohingya hoiyóre no lage, ar kessú no lage, bana Bangali Islam en hoi leké de. Tóile etolla bóliyore añára zodi ódode agor nan Bormaye gosíbo, ehón Mog bagiye hókumot gorer hoór. Tóile Mog bagir kobzar mazé hoór, ei kissú Arkanor bútottún. Tóile añáráre Mog bagi gosíbo zodi ódode agor dóilla añára ódode Bormat aiyum goi hoiyóre, Arkanot aiyum goi hoiyóre, zai goi hoódde óile kissú din baade ódode abar lamba thaim no óite daya goríbo. Kiyá? Hoódde óile nizottú ei ehón ziba añára mouka faiyí, mouka ibar mazé zodi añára Arkanore Arkan banai no fari, hoódde óile ódode daya goríbo. Arkanor mazé zedún niki añárattún mehénnot gora fore, nizottún mehénnot goríyore Arkan yiánore nizottún banai lowa foribo. Tóile ei yián banaite nizottún añára Rohingya koum zedún así, beggúnottún ettefak, ettehador sáte hámaká hamore gorí za foribo. Tóile gorí dóile añára incállah Allaye añárare kamiyab goraibo de añí acá gorí. Ehón aññí loi onole zodi fonná fori strong óidde óite gele, añára decór mazé zodi Mog bagir átot dile douk, ze honikar átot douk, mone hoile Hitler átot dile douk óite gele, añára tarár zulumottún basibállai rasta ókkol ettiyar gorí táijjum. Kintu aññí loi onole zodi fonná no fori ela zindila sindila boi táki, decór mazé defeçar mani añára decót zair, hé dóite gele añára to decór mazé háilla zaile foru añára abaró bair gorí dibo. Hétolla añára beggúne strong óiyore nizor decór mazé wafes zaibállai kucíc goron, mehénnot goron, yián beca beci zoruri bone. Fúañre añára ehánantún añárar maccafottún arekkán zinícore zanibálla saidde yián óilde, añárar maa zati ókkol zetará niki asé, hítara zodi Rohingya fonná ókkolore foribálla saádde óite gele, yátoba online ot foribálla saile souk, offline ot foribálla saile souk, hon torika loiyore asan gorí fonná forit faribo hoódde ziníccán, torikagan, rastagan, añárar daháriyá fúañre fúañre ki ki faida óibo ókkol óibo hoódde ziníccán loiyó fes goille añára beca beci kúci óiyi. Ji, cúkuriya. Añárar Rohingya maiyafuain ókkol beci cúndor gorí fonná fori fare, macállah. Ahól beci saf. Añárar Rohingya maiyafuaindor ahól beci saf, macállah. Allah yare saf gorí dók, dua gorí hári ek somot. Tóile añárar maiyafuain ókkolore góror mazé bafainde forai fare, báiyainde forai fare, báiyainde iskulor mazé ziín cíke iín góror mazé bua goráiyore abar bóinaindore forai fare. Tóile ítara góror mazé yad gorí fare, tarattún lamba cómot táke. Ar zará naki biya gorí félaiye góror mazé asé, tóile tará yó cómot fa, kissú randá barar cómot faiyóre ziyán boi táke fare, emprasi thaim yíanor mazé fonná fori fare, cíki fare. Endilla cíkidde yó házar házar asé, beci asé. Toi maiyafuainde yó online or mazé fonná foredde beci asé, offline or mazé foredde asé, maiyafuainde center banaiyóre, sira maiyafuain mastor boni foradde endilla asé. Tóile online or mazé maiyafuainde mastor boniyóre WhatsApp group ot foradde endilla asé. Beci, alhamdulillah, beci cúndor goríyore. Leká yó saf, morotfuaindor lekattú aró maiyafuaindor leká saf, macállah. Zedún dekír añí, maiyafuaindor leká aró beci saf. En beci cúndor goríyore fonná fore. Yían nizor fonná, nizottún hámaká zoruri. Laibó de yían maiyafuainde buzí faijjé de tolla. Maiyafuain hoódde foundation, maar kul hoódde yían iskulor oddók, nizor fuaindolla buliyóre. Nizor ahlak bonibó de maar íntun zaiyóre. Tóile maye zodi fonná foijjé tóile nizor fuabáre honodin betailla hamor mazé zaibo to nodibo, sóol sára nodibo, goru sára nodibo, mura baan nodibo, ei arekkán gorá nodibo, najaiz torikar mazé zaibolla, ei giya nogoribo, hámaká sóhi torikar uore íbare fua íbare zeddur foijjonto kamiyabir torof niza fore, 10 class, 12 class, ei engineer, doctor, zeddur, zare zeddur Allaye toufik diye, eddur goráibolla hámaká nizor maa ókkolottún fuaindolla ki táke, ei arzu táke. Etolla buliyóre nizor zerfuaindore, nizor bóinore, nizor bouwore, tóile zedún niki maiyafuain zati ókkol asé, ítarare beci cúndor gorí fonná forannan dorhar. Tóile fonná fori fare, honó osubida nai. Burha gaa diyóre iskulot zai fare, burha gaa di madrasat zai fare, maiyafuaindor madrasa ókkol asé, maiyafuainde sira gorí fonná foredde asé. Tóile iskulor mazé burha gaa di cúndor gorí zaiyóre, ehón añára buzí de maiyafua uggúa 10 bosór, 12 bosór óiye mottor hoóde ete biya di félai. Tóile 10 bosór óite lota 18 bosór, 20 bosór foijjonto thaim yián óilde zehen beci saf ói fonnare tani loi fare de thaim. Tóile thaim yián zodi añára komzur banai félaiyi, hontúle maiyafua íbare théng ekkán haçi félaiyi, añárar lóti leng banai félaiyi de, en lage añáttu. Kiyá? 10 bosór óite 18 bosór, 20 bosór foijjonto cómoi yián óilde maiyafuaindottún bicí fonná foribar cómoi. Bicí cúndor gorí fonnáre loi fare, maiyafuaindor akol bicí saf, macállah. Etolla maiyafuaindore ki cúndor gorí ere fonná forai foribo. Tóile fonná forai forai ere, ei zene maiyafua íbar fisor muntu ziyán zindigi aiyér yián fisor olla buli bála, bála ekkán torikar notija bane. Yián añárattún fikir gora foribo. Yián añárattún gorí diya foribo. Eddur asé. So, beca beci cúkuriya ze, hás gorí añárar maa boin ókkol fúinno, onora de asé fonná foribálla taaluk gorí faribá, añára screen or mazé nombor di diyé, lói ere añárattún maiyafuain mastor ókkol, online or mazé asé, offline or mazé maiyafuain mastor ókkole dine aidde raite hémmot goródde yián asé, becók onora fonná fori faribá. Yíanttún fúañre, macáfottú añára arekkán ziníc zanibálla saidde yián óilde, añárar community ye zodi añárar fonná íba, añárar community level or hoddúr zoruri buli mone goró, ar añárar community level fonná íba hoddúr thaitheng goré, mane hoddúr suitable. Kiyólla hoddé óite gele Burmese koum olla, Burmese language ítarallá zoruri, kiyá ítarar zuban loiyóre, ítarar leká loiyóre, ítarallá zoruri. Ossó zodi añárar Rohingya koum olla zodi Rohingya fonná ziba asé, íba loi zodi oinno uggwá báca óito, masala Arobi óito, yátoba Burmese óito, yátoba English óito buli ere. Keén keén óito hoddé ziníc yián fúañre, añárar koumor báca, añárar koumottún kiyólla zoruri buli one acá goró? Ji, ji, cúkuriya. Toi nizor Rohingya fonná nizottún to beci zoruri, fottí zatottún fottí báca asé. Tóile añárar Rohingya zatottún Rohingya báca hoóde íba asé. Tóile Rohingya báca íba, Rohingya leká íba nizottún hámaka fora foribo, foriyóre ar zonore fora foribo. Toi nize fori foriyóre fura dectiya zene nizor Rohingya fonná, añára Arkanor mazé accílam de ela Mog fonná no fori na, English no fori na. Tóile añára Bangladecor mazé aiyóre Bangla fonná fori, ze decot giyé e decot fonná fori. Tóile endilla ehón to beci lamba thaim foijjonto óiye, beci bosór óiye Rohingya fonná neille de. Age accíl kintu Bormaiya azai félaiye, ehón endilla itihas gura guri ókkolottú fúinni. Toi kintu Moulana Hanif sábe rahmatullah alai, Allah jonnot nosib gorouk, dua gori hári ekzon. Tóile íbaye nizor Rohingya fonná íba ani diye de yián fura Rohingyalla buli ere beci ekkán torgib, beci ekkán bála iye goijje man endilla. Toi nizor Rohingya fonná íba nizottún engori fora foribo, nize fori fori ere nizor górot, nizor egana guccí, nizor farat, nizor community. Tóile ehón fonná íbare online or mazé fori fare, WhatsApp group banai ere. Offline or mazé beci center ókkol asé, beci maktab ókkol asé, beci madrasa ókkol asé, fottí ekkán zagar mazé góre góre no foradde en honó somaj nai, en honó fara nai, en honó maktab ehón nai. Ere Bangladecor mazé refugee camp ot, ei baki Malaysiar mazé yó endilla añárar Rohingya moloi ókkol, mastor ókkol, fuain foradde ítara ódode ere yó Rohingya fonná íba foradde yián hoi fari. Tóile offline or mazé fori fare, online or mazé yó fora za, fori fare. Beci suzug ókkol asé. Tóile Rohingya Koumi Fonnar board ottún honó mikká kitab diya forer, ehón tóile kitab kún free bábe zeddur modot gora fore modot gore, kitab der, center der, mastor der, zengori fare engori nizor Rohingyalla buli ere, Rohingya fonná íba zoruri diya tolla buli ere, Rohingya National Education Board ottún ki gore, bekkún free mazé de, inshallah. Tóile fonná foitte añárattún beci asan de, zara niki bura ói giyói, ham haz loi ere, zar zar duty loi ere, zar zar ham loi ere besto táke, moktabot zaibolla, madrasat zaibolla, iskulot zaibolla, thaim nai, somoi nai. Tóile tara ki gori fare, hoddé óile mobile ottún online or maiddome fonná fori fare. Ar zara gura asé, moktabot, iskulot, madrasat zai fare, tara madrasar mazé forer, iskulot forer, moktabot forer, górot forer, maiyafuainde center banai ere góre góre forer, hoto cúndor ekkán masala, hoto cúndor ekkán lage. Te endilla gori ere nizor fonná íbare beci cúndor gori ere forer, alhamdulillah, fori faribo inshallah. Añí acá rakí de añára Rohingya koume Rohingya fonná íbare muntu zetodin foijjonto nizor hayat táke, akéri niyas foijjonto nize foraibo ar foribo, mehnot goribo de, añí yián uore acá rakí. Hás gorí ore duniyare forisoy dibálla buli ore Rohingya koumottún ki ki jiníc ín zoruri buli acá goré, zeén niki añárar uti fonná fori ore duniyare, masal, Rohingya refugee kemfottún uggúa fuaye de asé Amerika yó azaiyóre, añárar uggúa fuaye de New York or mazé fana foribólla ekkán mouka faiye, ude UNHCR or card ziyán asé, yían loiyóre to honó visa nái, honó scholarship nái, ende ude ei card yían loiyóre de asé hoçé giyé New York or mazé giyé. Héndilla íte yó duniyari forisiti de, añí uggúa Rohingya fuaye de asé, eçé aiyóre de asé fana forir bóli hoi duniyari forisiti. Añára yó diti, duniyari forisiti zaite gele, añára beggún Rohingya koum hoi zodi forisiti zaite gele, ki ki ziníc ín zoruri óibo bóli mone goró? Ji, cúkuriya, añára arekkán sual gorí accá, añára yá beci cúndor sual, macállah. Toi yían óilde añára Rohingya koumottún hámaká zat forisoi dite elóm lagibo. Nizor elóm loiyóre nizor zat forisoi diya foribo, añára uggúa Rohingya koum en hoiyóre. Tóile zat hána forisoi dilam, Rohingya koum en hoiyóre, elóm loiyóre. Tóile añárattú dec forisoi dite, dec faite, yar age añí ehón hoi félaiyi, beci dai félaiyi, dai daiyóre abar giyé de endilla asé, abar dar, abar aiyér, abar dar, abar aiyér, endilla ya. Ebbe honó thíkana sára. Kintu kissú manúic dai dai aiyóre, 1942 or manúic, ere Bangladecot, Pakistanot, ikká uikká dai dai de beci asé, endilla endilla. Ore decor mazé no zagói. Tóile ehón zodi añára cúndor goríyore nizor fonná wa foriyóre, fonná to hámaká fora foribo. Ze ziyót asé yían mazé fonná la mehénnot gorí agottún. Ei fua uggúa 3 bosór, 4 bosór óite íba e fonná fori fare. Tóile 16-18 bosór foijjonto fua íbar bout lamba thaim. 3 bosór, 4 bosór óite lóti cúru goríyore 18 bosór, 19 bosór, 20 bosór foijjonto fua íba ki gorí fare, fonná foribar thaim. Tóile yar uore zaiyóre añára ki gora foribo ehón? Tóile bana fonná fori fori táile no óibo, fonná forai forai táile no óibo. Moktobe moktobe sóori gorí gorí táile no óibo, madrasa madrasa sóori gorí gorí táile no óibo. Mastor ókkole iskule iskule sóori gorí gorí táile no óibo. Ki gora foribo ehón? Tóile añára Rohingyar mustakbelor, moumor future olla buli ore nizottú mastor óite, moloi óite, hafez óite, amam óite, daktor óite, ailla óite, zailla óite, bekkún miliyóre Arkan olla buliyóre fikir gorí, Arkanor mazé zeéngorí mehénnot gora fore, eéngorí jihador masala yíanoré añárattún hól gora fore. Jihad añárattún age óiye. Foros koza óigiyoi, foros foros óigiyoi. Tóile bana añára ei refugee boni boni táikkum. Ekkán duniyar mazé yián buzá foribó de, refugee life hoóde yián bonattún aró mora beci betor. Refugee life hoóde yián bonattún aró mora beci betor. Añáttun, añár Rohingya koumoré añáttun yián zanaite mone hoó. Bana dece bidece táki tákiyóre, duñri duñriyóre, ei fonná forai foraiyóre, fori foriyóre, ar hodún forai foraiyóre, engori engori táile dalit fiñas gura fán, gura táile no óibo. Nizottú ziyán zana asé, yián sói torikar mazé zodi hóssa gorí faijjé, ehón tóile añárattún Allaré juab dibar mouka asé, ar noóile mouka óddo nái, juab óddo nái. Yián olla buliyóre, añára Rohingya koum zedún niki zimmadar ókkol asé, elómdar ókkol asé, elómdaror bútore bekkún goli giyói. Un bekkunottún añára zará fonná no fori, ítarar sói torika uán dahái don na ucit óiye de, ehón ziyán niki jihador masala asé, Arkanor mazé jihad sára, Arkan yián añárar átor mazé honó halotot no aibo. Honikka ye añárare cúndor gorí ere Rohingya thairenda banaiyóre, honókiya, honó uggúa zimmadare, honó hodún dhaáñye añárare nizai no faribó, zodi añára strongly mujahid boniyóre, ei nizor Arkanolla buliyóre fikir no gorí, zuddó no gorí, jihad no gorí, añára hoódde óile. Zodi yián goijjí, bekkúne ettefak, ettehador sáte bekkúne zodi añára yián goijjí, añára hoódde óile, tóile Allaye añárare moumor ekkán future olla buliyóre mouka milai dibo, nizor decor mazé zaiyóre Islam forcar goríbar buli. Nizor Rohingya forisoy dibar. Nizor fuaindor bobiccat, nizor maa boinor bobiccat, nizor decor bobiccat. Añí acá gorí añárar Rohingya koum bekkún buzé de ere bútore. Honikka no buzé de ar nái. Buzáito sailé bekkúne buzé. Buzái diya foribó ekkán age. Etolla buliyóre acá gorí añára bekkún ei zedún Rohingya fonná foradde asé, Moga fonná foradde asé, English foradde asé, mastor ókkol asé, daktor ókkol asé, ze ze yián gorír, ze ze tabkat asé, bekkúne miliyóre zodi añára Arkanolla buliyóre nizor jan, nizor mal loiyóre zodi añára filor mazé lami giyói hoódde óile, añáralla muúmikkálla Allaye rasta kúli dibo, incállah. Rasta añáralla bondo nái. Kintu añárattú lama foribó. Fanir mazé zodi añí théng diyí de óile fani yián fot óibo de, ar noóile fani ilaiya. Tóile añárattún lama foribó filot, tóile yar fore muúmikká rasta Allaye kúli dibo, incállah. Toi añí acá gorí onoré, añár koumoré, añár Rohingya koumoré, zedún ze ze decót así, eto decót bekkúnot dua goríban, hás gorí bekkún jihador fikir, jihador tamanna nizor dilor mazé rakíyore, nizor Arkanor fikir gorí zaiban bóliyore añí bekkúnor acá rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya aziyar programore etukkún foijjonto onora no thani soiyé de fúnoiya fottí ekzonore Koumi Fanar Boardor torfóttun cúkuran, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.